Skang the le Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo somoing bai jora kaham chung no mthoih ri mi rao panda wo. Tini nrao bai khe Isor ni kautma salaima le, Phola Kthar ni samung le tma? Chini sahka wo Phola Kthar tong ye tma samung tang? Hingmo ma rao no tui ye Isor ni kautma no sa ye khnalai na. Skang the le bo no tui ye salaigra na, Phola Kthar chung tma ong ye mehnai nang mi, hingmo kautma rao no tui ye. Nai di, brouh le papi sroh se, Adam Hoba ni ching yo chung le pap ni busmih yo chung le thanng ye tongnai rao se. Are mi Isor ni choungmo rao no si ye hingmetma chini thing phaing kroi. Chung le simai ya, Isor ni choungmo no chung le simai ya. Christian ni thangmul gboima no chung le hingsouhmai ya. Are bo panda se chung Phola Kthar nang ou. Phola Kthar kroi mi sing khe chung le janja ni buju chung hingpai thanng nai se. Chini khatungmo lama dei, chini himchumo lama dei, janja ni buju chung hingpai thanng nai se. Christian khathimung lama no chung le hingsouhmai ya ong nai se, are bo panda se Phola Kthar chung nang ou. Isor ni choungmo no si ye, Isor ni choungmo dei khe chung hingmai nai rao panda wo. Bible chung no bodei khe phrung ou. Dophaima Korinth bsung 12 ni tang 11ma bai tang 12ma wo bodei khe phrung ou. Buktui brouh le bini bsing yo tongnaima phola ni bade wo brouh ni khabsing choungmo no samainai tong? Abo dei Isor ni phola ni bade le Isor ni choungmo no simainai keha pho kroi. Isor ni phola ni bade le Isor ni choungmo no keha pho simainai kroi hing sa ou. Kchusoyang Isor ni choungmo no simainai le Phola Kthar keha chouh se simai ou. Chung brouh mnusu papi rao le simai ya. Are mi chung bekhe, bini choungmo dei khe chung hingmai ni, Phola Kthar chung no nangkhruh ya sing khe. Are mi se Phola Kthar chung no nangkhruhnaiha Kchusoyang Isor yaphaih ri ou. Chung no khathoi phung chung yaphaih ri ou. Kchusoyang Isor ni choungmo dei khe chung hingmai rao panda wo. Tang 12ma chung pore phi na. Taoh le chung bo ha ni phola no mai ya, himba Isor ni thing ri ni ri yagmo phola no se mai ha. Abo bai se chung Isor no mangna rimo bthai no bichi mai yag nai chung no khe ha. Chung le bo ha ni phola no le mai ya hing ou. Kchusoyang Isor ni phola no se chung le mai ha. Abo phola bai se chung Isor ni mangna rimo bthaima rao no bchi mai yag nai. Abo mangna rimo bthaima le tma hing sing khe, tuikhouhmo bthaima rao se. Tuikhouhmo se chung no mangna ri ou. Akhe Isor ni hiyaoma, bini maya, bini khatungsung nuhmo rao no chung Phola Kthar ni deing ye chung bchi mai ou, si mai ou. Chini gyan burdi bai chung si le mai ya, himba Phola Kthar bai khe chung no tuitheihmo ni se chung si mai ou. Abo mangthaoh phi ya ye Bible ni kautma rao no pho chung si maimo le tma hing sing khe, Phola Kthar ni phaing bai se chung si mai ou. Phola Kthar kroi khe chung si mai ya. Christian thangmul gboima chung hingmai ya. Phola Kthar se chung no hingri ou, chung no phrung ou, chung no tuithe ou, chung no yak wo to ye tuithe phlai ou. Are mi se chung Phola Kthar chung nang mi. Chung Phola Kthar kroi sing khe chung le hingmai ya. Bo se chung Christian khathoinai rao ni bsing yo pho no, áda le phola wo tor ya rao pho tongpai ou. Phola bai khe tuithe ye tongphi nang pho, phola bai khe phrung phi tongnang pho, phola ni kau la ye tongnai rao pho tongphi ou, phola ni khorang no khna ya khe tongnai rao pho tong ou. Brao khe phola wo tor ya ha rao se. Chung bodei khe chung khathoi rao ni bsing yo chung tongmai ou. Phola bai tuithe mi khe, brouh tongmul thihmang tha, abo ya. Chung bini khorang no khna, Phola Kthar ni khorang no khna ya sing khe, chung brouh tongmul thih ya pho chung ong ye tongmai ou. Are mi chung phola ni khorang no chung khnanai nang nai. Phola bai khe tuithe ye tong nang nai. Chung no tuithe phlai na Phola Kthar chini sahka wo tong. Akhe taoh le salai thanng na, Phola Kthar ni samung rao le tma tma phi. Kehama Phola Kthar ni samung le Phola Kthar morsumo se. Phola Kthar morsumo se, the seal of the Holy Spirit hing ou. Phola Kthar bai khe morsu ye Kchusoyang Isor chung no bagra khe la ou. Bini bsa sari yao khe lamsong ha. Nai di, chung sorkar ni kau no sani thanng khe, keha property no, keha zaga no sorkar se seal su ye, signature ri ha sing khe, abo property le sorkar ni se ong ye tha. Abo dei raja ni saoh pho, abo dei no, raja se bini yakstan ni mor seal tur su ha sing khe, abo zaga le abo raja ni se ong ye tha. Abo dei Kchusoyang Isor pho chung no Phola Kthar ri ye mor tur su ye bini bsa khe chung no la mi. Chung le Kchusoyang Isor ni brouh se ong ye tha. Bagra, Kchusoyang Isor bodei khe bagra khe la ou. Are no chung ma samo phola, tuikhouhmo le kma mai ya. Tuikhouhmo le kma thanngmai ya. Kchusoyang Isor se Phola Kthar bai khe mor su ye bung bagra khe la. Bini bsa khe lamsong ha, bsa sari yao, bsa samtouh ya, bsa sari yao khe lamsong ha. Abo no phola, chung khathoinai rao le kma ye thanngmai ya. Tuikhouhmo kma ye thanngmai ya. Bible se chung no phrung ou. Pore lai na. Khupor Kaham Johon bsung 15ma ni tangkhol 38ma chung pore lai na. Ang nrao no jonom thangmo ri ou, are ong mi brao tre le kmamai ya, akhe keha pho brao no aini yak ni seih ye tuinangmai ya. Brao le kmamai ya, aini yak ni keha pho seih ye tuinangmai ya. Brao no ang jonom thangmo ri ou. Jisu Khristo bodei khe kau sa ou. Kmamai ya, Keha pho Kchusoyang Isor ni yak ni chung no seih tinang mai ya, chung khathoinai rao no. Seih tinang mai ya. Mortur khe sui ye se Kchusoyang Isor bagra khe la. Aro mo no khe tuikhouh le kma mai ya hing chung ma salai mi. Kma mai ya, kma mai ya no. Bekhe kma mai phi nai. Kchusoyang Isor se chung no bagra khe la hing sing khe ba. Mor su ha hing sing khe ba. Sil su ye, mor su ye bagra khe la hing sing khe ba. Tei bekhe kma mai phi ba. Yar mi, thainima Phola Kthar ni samung le tma hing sing khe, knoima Phola Kthar ni samung le tma hing sing khe, Phola Kthar se chung no Jisu ni thing yo baptisma khe ri ou. Jisu bai khe chung no krunglai ri ou. Jisu bai khe chung no thangha khe ou. Phola Kthar se chung no thangha khe ri ou. To identify with hing ou. Kchusoyang Isor bai khe pal khe chung no khe rinaiha pho Phola Kthar se. Phola Kthar baptisma khe ri ou. Thangha chung no khe ri ou. Chung pore na Bible wo. Roman bsong sungdouhma ni tang 13ma bai, tang 3ma bai tang 4ma wo chung pore na. Chung Jisu Khristo ni bsaoh wo baptisma lanai rao le bung thoi thing yo se baptisma lapai ha hing ye nrao si ya dei? Nai di, bung thoi thing yo chung le baptisma lapai ha. Bung Kalbari kros wo thoimo se chung loge loge pal thoi sing ye baptisma toi yo loh sing ha. Tang 4ma wo pore na. Are mi chung le bung bai pal se baptisma la thing yo thoi ye phohsing yag ha. Are mi se Khristo no Mpha ni lih ongmo bthai bai kthoi ni sosa yagmo chung pho thangmung kta mai ye tongmai yag nai ong ha. Nai di. Jisu bai se chung no pal baha khe phohsing yag ha. Baptisma toi ye lohsing ha. Bo se chih sal tham sal khe bahchaphi ha. Kthang khe bahchaphi ha. Chung pho thangmung kta mai ha hing ou. Jisu bai pal baha ongmo panda wo chung pho thangmung kta mai ha. Jisu ni dei se chung pho thoiphi nai, ba thangphi nai se. Baptisma. Phola Kthar se chung no baptisma khe ri ou. Jisu bai thangha khe ri ou. Jisu thoi ye bahcha dei khe chung pho bahcha nai. O Phola Kthar se chung no bodei khe samung tang ou. Chini sahka samung tang ou. Baptisma khe ri ou, Phola Kthar baptisma bo no. Baptisma khe ri pai ou. Thangha khe ri ou. Baptism khe ri ou. Kethamma Phola Kthar ni samung khe, Phola Kthar se chung no prayer khe thing yo nangkhruh ou. Phola Kthar se chung no uaingsouhma saing thing yo nangkhruh ou. Chung prayer khe ni rung ya, chung uaingsouhma saing ni rung ya. Ongphuh pho Phola Kthar se chini saohslái ye prarthana khe ou. Bible le bodei khe se phrung ou. Roman bsong sungchaihma ni tangkhol phehduhma wo chung pore na. Abo dei Phola se chung phaing kroi ong tong phuh wo nangkhruh ou. Tma hing khe chung Isor no brekhe uaingsouhma saing yag nai, abo pho rung ya. Himba abo Phola bung bsaoh se chini bislái yo kau bai sasouhmai ya kthu khe rangma ktor hoih ye saingsa ou. Kau bai sasouhmai ya khe rangma ktor hoih ye, rangsung ye chini saohslái ye prarthana khe ou. Chung prarthana khe ni rung ya ongphuh ni somoi yo se Phola Kthar se chini saohslái yo uaingsouhma saing ou. Kchusoyang Isor no yaphaih ye ri ou. Aini bislái yo ang saing ni si ya, ang saing ya thanng phuh rao pho, Phola Kthar se aini saohslái yo prarthana khe phlai ye tong ou. Bodei khe se Phola Kthar chini sahka wo nangkhruh ou. Nai di, chini panda bsa kaham Phola Kthar chung no nangkhruhnaiha, chung no tuithe phlai tongnaiha. Aini saohslái se prarthana khe ou hing khe, abo no ang prarthana khe rung ya pho, Phola Kthar se ang no prarthana khe ma phrung ye pho tuisa ou. Kchusoyang Isor ni choungmo dei khe prarthana khe ma phrung ye tuisa ou. Isor ni murji dei khe prarthana khe ma phrung ye tuisa ou. Bodei khe se Phola Kthar chini thing samung tang ou. Tol tre the naiphi na, kebrima Phola Kthar ni samung naiphi na. Phola Kthar se chung no Isor ni church member ong nai mmung kari ou. Nai di. Isor ni church hingmo khe universal church, Jisu ni church. Aro mmung kanma. Phola Kthar se mmung bau sa ou hing sa ou, mmung kari ou. Bible kau tang keha pore na. Hebrai bsung sungchinima ni tangkhol pheh thamma. Nrao joto se abo kchuha wo mmung bai yagpainai bsa houhgra rao tongthao cháthao khe kthumlai thing yo, bichar khenaiha Isor ni thing yo, brouh souhplung khe souh yag nai rao, abo brouh kaham rao ni phola tong thing yo phailai pai ha. Kchuha wo mmung bau yagpainai rao hing ou. Chung khathoinai rao ni sahka wo kchuha wo mmung bau yagpai ha. Rangma boi yo mmung bau yagpai ha. Abo bo no le sbo hing khe Phola Kthar se bau. Phola Kthar se sakhi bahcha ye mmung bau rangma boi yo. Abo church wo, the body of Christ church wo. Are mi Phola Kthar ni samung le bodei se. Bung se sakhi bahcha hing ou, rangma boi yo mung kari mai ou. Local church wo mung kanai le kláima nou. Bo se abo rangma boi yo universal church wo mung kanai le, the body of Christ ni kore no mung kanai le, Phola Kthar se mung thanng ye bausa ou. Bung se sakhi bahcha hing ou. Bo hangko se tuikhouh mai naiha. Bini mung le ro bau ni mchang ha. Sorgo wo mung kari naiha Phola Kthar se. Bo se Phola Kthar ni samung rao le. Kebama point no nailai na. Phola Kthar se chung uanamo tong kosla akhe sole thing yo klái pho khakhommo akhe khakchangmo ri ou. Phola Kthar se chung tong kosla mai ye tong phuh wo, uana chinta dukho kosto chung mai ye tong phuh no pho, sole thing yo chung klái ye tong phuh pho, khakhomma bai khakchangma ri tong pho, Phola Kthar se chung no ri tong ou. Bible kau tang pore lai na. Kehama Thessalonika bsung songhama ni tang douhma pore na. Nrao le chung no akhe Chubagra no snungnai rao se ong ha. Nrao bari kosla mai pho Phola Kthar bai dage yag ye abo no khusi khe lasao mi. Nrao bari kosla mai pho Phola Kthar bai dage ye nrao khusi khe lasao mi hing ou. Thessalonika brouh rao khusi ongmaimo le kmai sing khe, Phola Kthar bai khe dagemo ni se, Phola Kthar bai khe tuithehmo ni se brao kha kosla rao mai pho, Christian ni thangmung life pho brao tong kekto mai phinang pho, brao thing yo khakhomma, khusi ongmaimo le kmai sing khe Phola Kthar ni phaing bai se. Are mi chini saohkuthe yo pho, chung Phola Kthar bai khe tuitheh tong ha sing khe, chini thing yo kha kosla tong kekto mai pho khusi chung ongmai ou. Abo le brekhe khusi ong nai sing khe, Bible ni kauthai dei se chung khusi ong nai. Bible ni kauthai dei se chung khusi ong nai. Bible ni kauthai se chung no khusi ongma lama phiao ye ri ou. Bible se phrung ou. Phola Kthar le chung no brekhe phrung sing khe Bible ni kauthai dei se chung no phrung ye tuisa ou. O lini bai pocha pai ye tongnai rao joto, aini thing yo phai di, ang nrao no leingma phiouh nai. Are hing ou. Aini juma le tui ni kláima se, hleingma se hing ou. Bo kauthai rao se chung no khakhomma, chung no phaing ri ou, phola wo chung no phaing ri ou. Abo kauthai rao se chung no Phola Kthar chung no phrung ye tuisa ou. Nang tma no chánai, tma no nai, ta uana di hing sa ou. Himba Isor ni ha bai tongmulthihma no se skang rtuh di. Abo rtuhpai khe se nrao loge loge wo nang ni chámung, nang ni nangmo chuhmo rao le joto le ruhphrehpai ye phai nai. Are hing Bible kautma rao chung no khakhomma ri ou nai khe di. Chung tma no chánai, tma no nai, banda uana tongma chung no chinta ong tongma kroi. Bori se Bible ni kauthai se chung no phola bai khe dagi ye chung no phrung ye tuisa ou. Are mi chung Bible le chung pore nang nai. Chung Bible chung pore nai rao se, chung phola bai khe tuitheh nai rao. Chung Bible pore ye Bible ni kauthai yo chung tongnai rao se, chung khusi ongmaimo lama tong ou. Tre keha nai na, kedouhma Phola Kthar ni samung no chung nailai na. Phola Kthar se chung no asama ri ou hing di. Asama pho Phola Kthar se chung no ri ou. Chung uana ye chinta ye thanng phuh rao wo, asama kroi khe chung thanng phuh rao wo, Phola Kthar se chung no asama ri ou. Nai di, ang saohkuthe ni kautma no sa nai. Ro ha wo tong ksang wo aini asama ktor the le kmai sing khe, ang tuikhouh ongmaimo se aini asama ktor the le. Sorgo ni brouh ang ongmaimo se asama ktor the le. Tini ang bo ha no bera thanng khe, sorgo groinama wo ang le Kchusoyang Isor ni yaphaoh khuri yo thanng tong nai se. Abo se aini asama ktor the. Abo se ang no omor aini khaphang wo tui chromkhlai ni khe chromkhlai ri ya no asama ting ou. Ro ha wo ang tong kekto mai pho, tong kosla mai pho ang uana ya, uana ang thoi nai, sorgo groinama wo ang le thanng tong nai se jonom baoh ye. Bo se asama ktor the le. Bo kautma se Phola Kthar bai khe ang no omor dagi ye phrungphlai ye tong ou. Asama ang mai ou. Ang le sorgo ni brouh se ong ha. Jisu Khristo ni deing ang sorgo ni brouh se ong ha. Bini uaingsouh hingmo ni deing ang sorgo ni brouh se ong ha. Bo kauthai rao se asama no Phola Kthar ni deing ang no asama omor ang no tingphlai ou. Are mi Phola Kthar se chini sahka tongmo le bsa jora kaham chung nai di, asama chung no riphlai ye tong ou. Kesnima point chung nailai phi ra na, Phola Kthar ni samung. Phola Kthar se chung no pap samung ni knoih tongma phrung ou, akhe kthar khe ou. Pap samung ni knoih tongma Phola Kthar chung no phrung ou. Hamyama samung ang tang tongmo ni kha pherao phaima Phola Kthar se ano phrung ou. Kthar khe tongma ano phrung ou. Sanctification hing ou. Kthar khe tongma ano phrung ye tuisa ou. Phola Kthar se omo ano dage phlai tong ou. Phola Kthar se ano omo ro khorang kchang khe phrung ye tong ou. Ang pap samung tang khe abo pap samung ano mthaoh ye tong ou. Abo pap samung se abo le, abo le chayama se. Tongmulthihma wo ano sobi ye tuibi ou. Bible kau tang chung pore lai na. Galati bsung sungba mani tang chidouhma chung pore na. Himba ang ma samo khe, phola bai tuithe yagmo dei khe tong di, akhe bahai ni saingmo no bsang ni ta nai di. Phola bai tuitheimo dei khe tong di hing ou. Phola bai khe tuitheimo dei khe tongnai, bahai ni saimo no bsang ni ta nai di hing ou. Chini bahai ni mthoi ni chini khatungmo no bsang ni ta nai di hing ou. Abo le tma hing sing khe, tongthao cháthao se chini bahai ni mthoi ni saimungmo rao le. Pap ni samung rao se abo rao le. Are mi phola bai khe tuitheimo dei khe tong di hing ou. Phola bai khe chung tuitheimo dei khe tong ha sing khe chini thing yo tma ong nai, Phola Kthar ni bthai thai nai se. A Phola Kthar ni bthai le tma hing sing khe, Galati bsung sungma bani, tang chinima rao chung, tang kholpheh nima rao chung pore khe mai ou. Hiongma, khatungsung nuhmo ma, maya, khaloma, jromsoima, uaingsouhma, bo joto se Phola Kthar ni bthai ma se. Chini thing yo abo se thai nai. Phola Kthar bai khe ang tuitheimo dei tong ha sing khe. Are mi Phola Kthar bai khe tuitheimo dei khe chung tongma nang ou. Phola Kthar bai khe tuitheimo khe chung hing nai nang ou. Pap samung ni chung knoih nai nang ou. Abo pap samung ni bera ye phetma Phola Kthar se ano phrung ye tuisa ou. Bore khe se Phola Kthar chini sahka wo asuh jora khe samung tang ou. Kechaihma point chung nai na. Phola Kthar se chung no spiritual gift ri ou. Phola Kthar se chung no spiritual gift ri ou. Nai di. Chung saohboi saohjang chung khathoinai rao ni sahka wo Phola Kthar gift ri ou. Isor ni samung tangnai panda chung no saoh jan jan, chung no dal dal ma Isor ni Phola Kthar ni gift rimo tong ou. Samung yagmar yaphai rimo tong ou. Chung Bible kautang pore na. Dophaima Korinth bsung sung chinima ni tang broima bai tang bama chung pore na. Akhe phola ni maimo bthai dal dal le tong ou, himba abo rao le keha ni sei. Samung pho dal dal no tong ou, himba Chubagra keha ni mmung wo sei. Phola Kthar ni dal dal maimo bthai ma rao le tong ou. Bo se abo le Phola Kthar ni keha ni mmung wo sei. Tini dal dal ma Phola Kthar ni yagmar tong ou. Evangelist ongma, pastor ongma, Bible teacher ongma, gan kmai. Bodei khe chini thing yo jan jan Isor bai khe talent yagmar rimo tong ou. Bible ni yo chung Isor ni yagmar 19 khan nuhkhouh ou. Bo se ang asa khe ou tre gbangma se Isor ni spiritual gift tongnai. Bible wo soipai mai ya. Yakpha khouhmo pho keha Isor ni talent se. Kham buanmo pho keha Isor ni talent se. Girja rao jai jai khe nouh rao thanng ye sihkhlai tongnai pho keha Isor ni talent se. Bodei khe se chung no jan jan saohboi saohjang wo Kchusoyang Isor ni chumari baoh ye chung no spiritual gift chung no yaphaih ye ri ou. Bore khe se Phola Kthar samung tang ou. Tre kanai na. Keskuhma, last point. Phola Kthar le khathoi ya rao ni thing yo pho phrung ou, kam hamya joto no. Nai di. Phola Kthar le khathoi ya rao ni thing pho se phrung ou. Bodei khe se phrung ou. Chung khathoinai rao ni thing yo maha chouh ya Phola Kthar le. Khathoi ya rao ni thing yo torko pho se pap ni samung bthaima rao no phrung ye tuisa ou. Bible kautang pore na. Khupor Kaham Johon bsung sung chidouhma ni tang chaihma pore na. Akhe bung phai phuh le pap ni, kroima bthai ni, akhe bichar khemo ni buzu wo brao no chaya hing ye phnuh ye ri nai. Pap ni rao, pap ni bthaima rao, kromo bthaima rao no brao no phrung ye ri nai sa ou. Bung phai phuh le hing ou. Abo le sbo hing khe Phola Kthar phai phuh le hing se. Bung phai phuh se chung joto no khathoi ya rao no sahka pho pap ni bthaima rao no phrung ye ri nai sa ou. Nai di, chung are khe uaingsouh thai. Chung khathoi, chung Jisu Khristo no khathoi thanngmo pho, skang le chung khupor kaham khna ou, evangelist rao ni thing khupor kaham khna ou. Bo se Phola Kthar bai khe chung no dagimo ni thing se chung Jisu Isor no yachaoh lamai ou. Khupor kaham khunju bai khe chung khna ha, bo se phola wo, chini bkha wo Jisu Isor, Phola Kthar khaphang wo kau sa ou. Abo ni se chung Phola Kthar khorang khnamo ni se chung Jisu Khristo no yachaoh ye la ou. Bore khe samung tang ou Phola Kthar le. Chini khaphang wo kau sa ou. Yar mi, bo se chung sima le, khathoi ya rao ni thing le Phola Kthar omor tongphlai ya, mor sumouh ya ni baoh panda. Bro thing le omor tongphlai ya. Bo se khathoinai rao ni thing le omor tongphlai nai ha se. Thoi ye ha ni tuithaiphlai ye tongnai ha se. Yar mi nai di, Phola Kthar ni samung rao no chung nuhkhouh ha. Mung skuh nuhkhouh ha. Bore khe se Phola Kthar samung tang ou, chini thing tongphlai ou. Chung no tuithaiphlai ye tong ou, chung no mruhphlai ye tong ou. Bo se Phola Kthar le phaing sing khe ya. Abo thaiha ma chung siphlai na, Phola Kthar le phaing sing khe khaoh ya. Chung bung no zaga ri khe se bung le chini sahka wo tong ye samung tang nai. Phaing sing khe le bung le tang ya. Abo no chung siphlai na. Ami tini bai khe Isor ni kautma salai ha Phola Kthar ni samung rao no. Asa khe ou mchinai hing ye. Taoh le brekhe Phola Kthar bai khe sprung yag nai hingmo tui ye tong, next time wo chung sa ye khnalai na. Tini kaukma the the ni salaimo, gothe mai chámo ni tong khe, Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.